Tăng khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet leh. Ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀul mơnuih ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Yua anŭn ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi phiăn tơlơi mơneč kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu ngă ră leh dơ̆ng ñu yơh tui duah kơsem tui mŭt kơ tơlơi arăng tŭ jum tơ ñu amăng bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ră anai ta ƀuh kơ tơlơi phiăn kơt tŭ yua, anŭn lu mơnuih ta ƀôn sang Đêga ta lĕ nao kơ tơlơi ta hmư̆ tơ kơ Yuan lĕ nhân quyền về tôn giáo, anăm ta hŏk mơak arăng pơkra brơi kơ ta geh găl djăl anăm yơh. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai hơdrĕč, hơdrĕč leh mơneč ră Yuan ñu lợi dụng mông anai yơh. Kơ tơlơi plư, leh tơlơi mơtĕč mơdar ƀing mơnuih ƀôn hơgŭm, leh wơ̆t kơ ană ƀôn sang, lu mơnuih pơkŏn kơ tơlơi lĕ luh, yua hăng tơlơi geh găl anai. Anŭn anai ñu yua tơlơi yua geh găl, anŭn ƀu djơ̆ yua geh găl kơ mơnuih ƀôn sang ôh, ñu yua geh găl kơ ñu pô, leh kiăng sun ngăn, leh dơ̆ng ngă kơ pô dih, pơluč kơ čar anai, yua kơ biă mơ̆ng kơ ñu pô. Anŭn anai tơlơi tŭm klŭm kơmơi tŭm mơdơ̆ng, mơdơ̆ng pơđung mơdah tơlơi yet leh. Ră ruai kơ rĭm pul, rĭm djuai ania mơnuih, ta ƀuh kơ tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hiư̆m pă ñu jing. Leh nhân quyền, yua kơ arăng kiăng tơlơi nhân quyền anai, pơtŭ yua hiư̆m pă. Đối với Cộng sản Việt Nam anŭn tăm ñu lợi dụng mông nhân quyền anai leh quyền kơ ñu anŭn ƀu brơi người dân hmâo quyền tự do ôh. Ih ƀuh. Yua anŭn ñu hŏk mơak tăm yơh, ñu nao hlâo dih ta ƀuh leh. Kơ abih bang bruă ñu dŏ ƀơi amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Leh dơ̆ng hmâo Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu iâu arăng yap thường trực đôč. Ƀu djơ̆ chính thức ôh, ñu dŏ čang čê đôč. Yua ƀu djơ̆ arăng dŏ, arăng brơi ñu dŏ ƀơi anai ră ruai ƀơi anŭn lĕ jing lĕ arăng kiăng ñu ƀuh kơ tơlơi tŭm abih bang bruă kơ arăng ngă. Leh dơ̆ng ñu dŏ mơ̆ng anŭn lĕ, tơbiă mơ̆ng anŭn lĕ jing ñu nao mơdah kơ bruă ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tui anŭn ta čang. Samơ̆ ñu mông anŭn yơh ñu lợi dụng. Leh dơ̆ng mơdah kơ tơlơi anŭn lĕ jing quyền kơ ñu pô. Ƀu hmâo pô hlơi can thiệp chuyện nội bộ kơ ñu ôh. Sang anŏ ñu pô, leh quyền, quyền tơ ñu pô, nhân quyền ñu pô mơ̆n. Tôn giáo kơ ñu pô mơ̆n. Ƀu brơi bất cứ pô hlơi ôh hmâo kơ tơlơi tự do. Tự do ñu lĕ ƀu brơi mơnuih pơkŏn can thiệp kơ bruă kơ ñu ôh. Yua anŭn ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yet leh, ră ruai anai, mĕt wa. Rãi của các nước trong việc kỷ niệm hai văn kiện, nâng cao vị thế, vai trò, hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân quyền và các cơ chế nhân quyền Liên Hợp Quốc, nhấn mạnh vai trò hàng đầu của các quốc gia trong đảm bảo quyền con người, ghi nhận sự tham gia của phụ nữ, vai trò của hợp tác và đoàn kết quốc tế, tôn trọng sự đa dạng, bao Anŭn sĕ anŭn ih ƀuh leh kơ tơlơi anŭn quyền ñu ƀă, quyền phụ nữ lĕ lŏm ta ñu thông qua ñu hŏk mơak mơai tăm yơh, kơ tơlơi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc lĕ thông qua nghị quyết. Leh dơ̆ng ñu mơ̆ lợi dụng mông anai mơ̆n, leh dơ̆ng nhân quyền phụ nữ, nhân quyền trẻ em, ñu yua quyền tàn tật, leh quyền đồng tính. Anŭn tơlơi đồng tính anŭn lĕ ñu mơ̆ng ñu tui ngă sa quyền đồng tính anŭn tăm hiư̆m pơdah, pơdah đĭ brơi ană ƀing tơpul ñu, lĕ đĭ rơdêh amăng lan, lĕ đuaĭ dar hur ha hŏk mơak mơai tăm yơh, kơ tơlơi lĕ quyền kơ ñu anai. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ lăng tơlơi video anai dơ̆ng. Trùm trong thúc đẩy và phát triển quyền con người nói chung và trong tham gia công việc của Hội đồng Nhân quyền nói riêng. Nghị quyết cũng đề nghị Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc triển khai chương trình hoạt động kỷ niệm tuyên ngôn và tuyên bố nêu trên, trong đó có sự kiện cấp cao của Liên Hợp Quốc về quyền con người vào tháng 12 năm 2023 và có Ih ƀuh yơh. Anŭn nghị quyết ñu lĕ abih tơmăng thun 2023 hăng ta ƀuh kơ tơlơi nhân quyền Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi áp đặt ñu lợi dụng kơ čar tač êngao. Anŭn anai lŏm ta kơ tơlơi ta kơsem lăng ƀuh ră abih bang bruă ñu ƀu thực thi sa mơta tơlơi kơt ôh. Anŭn lu mơnuih ta lĕ ƀrư̆ thun nao kơ nhân quyền, ƀrư̆ thun nao kơ tôn giáo. Samơ̆ nhân quyền arăng dựa về luật quốc tế, mă bruă kiăng hăng tơlơi geh găl, tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Samơ̆ ñu ta yua kơ tơlơi nhân quyền anai yơh. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hŏk kơ tơlơi nhân quyền vì dân chủ anai. Yua kơ ñu huĭ pơmă ñu iâu đa đảng đa nguyên ñu huĭ pơmă, yua kơ ñu huĭ ñu iâu đảng Cộng hòa. Anŭn čar Mi lĕ ñu hmâo dua đảng. Đảng Cộng hòa trŭn, lĕ đảng Dân chủ đĭ, đảng Dân chủ đĭ, đảng Cộng hòa trŭn. Yua Dân chủ lĕ ñu nao hăng tơlơi nhân quyền, nao hăng tơlơi ôn hòa, nao nanao, anai yơh kéo dài thời gian. Anŭn anai Yuan ñu ƀuh tơlơi anai ñu hŏk tăm ñu tơlơi kéo dài thời gian anai ñu lợi dụng kơ ƀôn sang ta pô, lĕ ană ƀiă plơi pla, lŏm ta kơ tơlơi tơnap tap. Nao kơ tơlơi nhân quyền đa ih ƀuh mă krư̆ hŏ đấu tranh vì nhân quyền tôn giáo. Kâo thâo ƀuh kơ tơpul mơkăn samơ̆ ring ană čri pê ta nao kơ pô, kâo ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu nao mă krư̆ ta 10 thŭn kơ 20 thŭn mơ̆n. Yua hơget? Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ñu kiăng ta tơdu tui, tơdu tui yơh, kơ bruă tơlơi nhân quyền anai lĕ. Ñu nao lĕ ƀu hmâo nhân quyền, kơ arăng nhân quyền kơ ñu pô, ñu thông qua, ñu lĕ ngă, mơi ngă abih bang quyền kơ mơi, mơi dưi mơdah, mơi ngă abih bang yơh, lŏn ala mơi pô, sang anŏ kơ mơi pô. Mơi krư̆ ană ƀôn sang kơ mơi pô ñu lĕ. Mơi krư̆ ƀu djơ̆ mơi krư̆ ñu soh tơlơi phiăn kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo ôh, ñu soh tơlơi phiăn nhà nước Việt Nam. Mơi dưi có quyền krư̆. Yua quyền kơ mơi pô, ƀu hmâo pô hlơi chuyên can thiệp chuyện nội bộ ƀing mơi ôh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn thông qua nghị quyết anai lĕ arăng mơdah tơlơi yet lĕ, abih bang bruă hơdră tơlơi kơnuk kơna Yuan, abih bang ta ƀuh lĕ ñu mơneč mơdĕč mơdar lĕ grăp blan tăm yơh. Arăng kêu gọi Việt Nam thực thi kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo. Samơ̆ ñu thực thi lĕ thực thi kiăng tơ kơ luật kơ ñu pô, trong nước kơ ñu pô, lŏn ala ñu pô, sang anŏ ñu pô. Ñu ƀu djơ̆ thực thi kơ bộ luật yua quốc tế đề ra ôh. Anŭn tơlơi tŭm klum ta dŏ čruk lan ră anai, đa lĕ kơ nhân quyền hiư̆m kah pơmă tôn giáo, hiư̆m pă tôn giáo. Ih ƀuh anai. Kơtang arăng mă bruă vấn đề kơ tôn giáo tăm ñu hiư̆m pă, ñu brơi ană ƀôn sang ta dah hrăm mă blan ƀơdah thŭn hmâo bằng mục sư, leh ngă pơ sang jơnum. Djăp pôl đaŏ yơh, ih ƀuh lŏn čar Việt Nam anai lu tơpul đaŏ. Ñu iâu anŭn, ñu pơanăn Hội Thánh anŭn. Hội Thánh Tin Lành Maranai anai, ñu hil mơ̆ hŏ. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, ñu hil mơ̆ hŏ. Hội Thánh kơt ñu ƀu hil hă anai. Hội Thánh ñu iâu Truyền Giảng Phúc Âm. Ñu ƀu hil ôh, ñu ủng hộ anŭn. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Thuần túy anŭn. Ñu ủng hộ anŭn. Hội Thánh Tin Lành Tình Yêu Thương. Ñu ủng hộ anŭn. Kơt yua Hội Thánh lĕ abih bang bruă ñu git gai. Ñu tŭm kơ ñu tŭm tơlơi đaŏ anŭn. Pơ kơ tơlơi đaŏ, ƀu ñu ƀu tŭ ơ ôh. Hiư̆m pă. Samơ̆ ñu thông qua nghị quyết mơ̆ng ƀơi dựa mơ̆ng luật quốc tế lĕ, ñu iâu tôn giáo bình đẳng, ñu iâu tất cả tôn giáo bình đẳng, nhưng trong đó bình đẳng theo khuôn khổ trong pháp luật Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Yua tơ ƀai lĕ, kơ tơlơi bình đẳng, či ƀai lĕ tự do lĕ. Samơ̆ ñu nao ƀơi luật quốc tế ñu pơdah tự do Việt Nam hơnai háo hức kơ tơlơi sang jơnum, leh tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi bui ƀơ̆ng đĭ piar mai tăm Việt Nam hơnai. Yua hơget ñu lĕ Việt Nam đĭ piar mai kơ tơlơi đĭ piar tơlơi bui ƀơ̆ng ƀôdah tơlơi tôn giáo về nhân quyền, quyền là được tùy quyết, tơ ñu quyết, được quyền là ñu ngăn chặn kơ tơlơi đaŏ, ƀu brơi ană ƀôn sang, lĕ wơ̆t tơpul ƀu mŭt kơ tơ ñu. Yua anŭn, anŭn tơlơi ră anai lĕ arăng tŭ kơsem lăng ră anai lĕ tui đa ƀuh anŭn ñu gleh yơh. Rơnŭk hlâo hăng rơnŭk anai lĕ ñu pha ria. Yua rơnŭk anai lĕ jing rĭm pul. Ñu iâu thông tin arăng ƀu djơ̆ arăng lăng một chiều. Tơdah thông tin mơ̆ ñu ih ƀuh ñu pơdah đĭ thông tin, cập nhật kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta, tơlơi lŏn ala ñu kơnơ̆ng pơdah kơ thông tin một chiều đôč. Samơ̆ ñu pơdah ñu iâu báo của Đảng là báo nhà nước, ñu pha ria hăng báo ñu iâu tự do. Yua hơget arăng tŭm. Ñu iâu nhà báo không biên giới anŭn. Yua hơget lĕ, yua dah nhà báo không biên giới, ñu pơdah kơ abih bang, ƀu hmâo bênh vực pô anai, bênh vực pô adih, ñu pơdah anŭn abih bang yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu thông qua luật ñu đảng kơ ñu pô lĕ, ñu tŭm sa ký thông tin kơ một đảng đôč. Brơi ƀuh, brơi thâo. Leh tŭm arăng ngă kơ ñu, ñu ƀuh, ñu pơdah brơi. Tŭm ñu ngă kơ arăng hơrơpăn hơrơpâo đôč ƀu ƀuh. Tŭm ñu sĭ ngăn kơ ană ƀôn sang, sĭ plơi pla, sĭ lŏn ala ană plơi pla ta ƀuh. Ih ƀuh lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023 dih. Tơlơi pơtuh pơphao ƀơi anih, huyện Cư Kuin xã Y Tiêu anai. Ƀuh mơ̆ ñu kuai kơ tơlơi mơdjai kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng hma, ƀôdah čăm piêng, ƀôdah kiaŏ mă anai dih anŭn. Ƀu ƀuh, ƀu ƀuh tŭ ƀu thâo tŭ mơ̆ arăng kuai mơ̆ng rơngiao đôč tŭ ƀuh. Lĕ đảng kơ ñu puă pô anŭn ƀing thông tin báo chí ñu ƀu pơdah ôh. Thông tin báo chí kơ ñu pơdah, ñu pơdah anŭn ñu djai anŭn. Ñu pơdah anŭn arăng čuh sang anŭn, pơdah anŭn arăng čuh teh ñu anŭn, tŭm anŭn ñu pơdah. Pơ ană ƀôn sang ta čŏk hia krah mlam rơmông anŭn lĕ jing djai pơ sang đa. Đa djai ñu ƀu trao ñu anŭn pơdah ƀu pơdah ôh. Lĕ djai pơ să ñu pơdah ƀu pơdah ôh. Anai djai pă, ñu weng tơ pơnah pơphao ñu pơdah ƀu pơdah ôh. Ƀuh yơh. Ñu pơdah lĕ ñu lĕ, kơ tơ pơnah kơ pô. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tơ anŭn kơmơi tleh ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta ih sĕp lăng ih ƀuh laih. Tơlơi mơneč Yuan anai. hăng tơlơi ñu ƀlŏr, kơ tơlơi ñu lợi dụng nhân quyền về tôn giáo ở Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn mơi pơdah brơi sem lăng tơlơi video anŭn. Có báo cáo về các hoạt động kỷ niệm lên khóa họp 56 Hội đồng Nhân quyền vào đầu năm tới. Nghị quyết được thông qua bằng đồng thuận, có sự đồng bảo trợ của 98 nước, cho thấy nghị quyết thể hiện sự quan tâm và ưu tiên chung của các nước và cộng đồng quốc tế, thu hút được sự hưởng ứng, tham gia ủng hộ của đông đảo các nước, được sự đánh giá cao của các bên. Việc Việt Nam đề xuất, soạn thảo và thương lượng nghị quyết này vừa là Ih ƀuh yơh, Việt Nam đề xuất nghị cáo, đề xuất kơ tơlơi bruă vấn đề nhân quyền ở nước Việt Nam anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn mông anai hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ tơlơi yet lê. Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng, hmâo mơnit mông pơdah dơ̆ng.